Assalamu alaikum everyone, good morning and welcome to another episode of the Inside Scoop جہاں ہم آپ کو سکھاتے ہیں بزنس, فائنانس, اکنامکس اینڈ اسٹاک مارکیٹ. آج کے دن ہم بات کریں گے اباؤٹ پاکستان کی ایکسٹرنل ڈیٹ. ایکسٹرنل ڈیٹ ہوتی کیا ہے؟ یہ ایک ایسا ٹرم ہے جو ہم ہمیشہ سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں ایگزیکٹلی. ایکسٹرنل ڈیٹ ریفر کرتا ہے ٹو دا منی جو ایک ملک کو او کرنا ہوتا ہے فارن کریڈیٹرز کو, انکلوڈنگ گورنمنٹس, انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز اور پرائیویٹ لینڈرز. یہ ڈیٹ ٹپکلی انکر ہوتی ہے تاکہ وہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس فائنانس ہو, اکانومی اسٹیبلائز ہو اور بجٹ ڈیفیسٹس کور ہوں. ایز آف دسمبر 2024 پاکستان کی ایکسٹرنل ڈیٹ تھی اراؤنڈ $131 بلین. یہ فگر ریپرزینٹ کرتا ہے ایک سگنیفیکنٹ پورشن ہمارے ملک کی اکنامک آؤٹ پٹ کا. انفیکٹ ایکسٹرنل ڈیٹ اکاؤنٹ کرتی ہے فار اباؤٹ 36.4% آف پاکستان گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ GDP. یہ ریشیو رائز پہ تھا پچھلے 10 سالوں سے, انکریز کر رہا تھا. فرام 2013 میں یہ 23.7% پہ تھا اور اب کرنٹ لیول 36 پوائنٹ سمتھنگ لیول پہ ہے, رائٹ. یہ ڈیٹ انکریز کیوں کر رہی ہے؟ بہت سارے فیکٹرز کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اس ٹرینڈ میں. پرسسٹنٹ آپ کی فسکل ڈیٹس, امپورٹ پہ ریلائنس اوور ایکسپورٹس اور دا نیڈ فار فارن کرنسی ٹو سرو ایگزسٹنگ ڈیٹ. ایڈیشنلی آپ کے انفورسین ایونٹس جو ہوتے ہیں جیسے کہ نیچرل ڈیزاسٹرز ہو گئے, گلوبل اکنامک ڈاؤن ٹرنز ہو گئے, وہ نیسیسیٹیٹ کر سکتے ہیں دا انکریز ان بوروئنگ. جو امپلیکیشنز ہوتی ہیں آپ کی ہائی ایکسٹرنل ڈیٹ کی وہ ملٹی فیسٹڈ ہوتی ہیں. اس ڈیٹ کو سروس کرنا ریکوائرز سبسٹینشیل فارن ایکسچینج ریزروز جو ایک ملک کی فائنینشیل اسٹیبلٹی پہ اسٹرین ڈال سکتے ہیں. مور اوور جتنے ہائی ڈیٹ لیولز ہوتے ہیں وہ فارن انویسٹمنٹ کو ڈیٹر کر سکتے ہیں کیونکہ وہ سگنل کر سکتے ہیں اکنامک ونربلٹی ایک ملک کی. ایکسٹریم کیسز میں ایکسیسو ڈیٹ کی وجہ سے ایک لاس آف ساورینٹی ہو سکتی ہے جہاں کریڈیٹرز امپوز کرتے ہیں اسٹرکٹ کنڈیشنز بوروئنگ پہ ایک ملک کی اور اکنامک پالیسیز پہ. پاکستان پرسو کر سکتا ہے بہت ساری اسٹریٹجیز جو میٹیگیٹ کر سکتے ہیں ان رسکس کو اور ریڈیوس کر سکتے ہیں ایکسٹرنل ڈیٹ. آپ انہانس کر سکتے ہیں ایکسپورٹ کمپیریٹیونیس, آپ ڈائیورسفائی کر سکتے ہیں اکانومی کو, آپ ٹیکس کلیکشن کو امپروو کر سکتے ہیں, آپ ریونیو کو انکریز کر سکتے ہیں اور آپ نیڈ فار بوروئنگ ڈیکریز کر سکتے ہیں. Implementing prudent fiscal policies and seeking concessional financing options can also help manage debt levels effectively. Summary میں overall جب ایکسٹرنل ڈیٹ ایک کامن ٹول ہے حالانکہ فار اکنامک ڈیولپمنٹ, اس کو مینٹین کرنا ایک سسٹینیبل لیول پہ بہت کروشل ہوتا ہے. اور یہ آپ کر سکتے ہیں بائی اڈاپٹنگ کمپریہنسو اکنامک ریفارمس اینڈ پروڈنٹ فسکل مینجمنٹ. پاکستان ورک کر سکتا ہے ٹورڈ ریڈیوسنگ اپنا ایکسٹرنل ڈیٹ برڈن اور انشور کر سکتا ہے اپنی لانگ ٹرم فائنینشیل اسٹیبلٹی. سو دا نیوز ریگارڈنگ دی ایکسٹرنل ڈیٹ از پاکستان ہیز بن میکنگ ہیڈ لائنز اگین. اس دفعہ آپ کے $555 ملین سیکیور ہو گئے ہیں ایکسٹرنل فائنینسنگ میں ڈیورنگ مارچ 2025. یہ 52% جمپ ہے پچھلے مہینے سے, اوور 150% کمپیئر ٹو دا سیم ٹائم لاسٹ ایئر. اٹ ساؤنڈز امپریسو رائٹ, لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی. اس اسپائک کے باوجود پاکستان نے صرف مینیج کیا ہے سیکیور کرنا $5.2 بلین رائٹ ان ٹوٹل ایکسٹرنل ڈیٹ فائنینسنگ پہلے 9 مہینے اس فسکل ایئر کے. دیٹس بیئرلی 27% آف آپ کی گورنمنٹ کی فل ایئر ٹارگیٹ جو ہوتی ہے 19.39 بلین. کچھ پرسپیکٹو کے لیے لاسٹ ایئر ہمارا ایم تھا 17.6 بلین اور ہم نے صرف ریز کیے تھے $9.8 بلین. اب یہ پیسہ آ کہاں سے رہا ہے؟ مارچ کا فنڈنگ بریک ڈاؤن جو ہے اٹس اباؤٹ $343 ملین ان لونز وائل $15 ملین گرانٹ سے آئے اور اس میں سے ایک بہت لارج چنک جو $319 ملین کا تھا وہ نان پروجیکٹ ایڈ تھا, وچ مینس کہ وہ اسٹریٹ ہمارے بجٹ سپورٹ میں جا رہا ہے, ہیلپنگ دا گورنمنٹ پیچ اپ گیپس اینڈ پے فار اسینشیل سروسز. باقی جتنا رہ جاتا ہے وہ ڈیولپمنٹ پارٹنر سے آتا ہے, ملٹی لیٹرل بائی لیٹرل سورسز جیسے کہ آپ کا ورلڈ بینک, ADB, فرینڈلی کنٹریز. انفیکٹ ملٹی لیٹرل سورسز الون نے ڈسپرس کیے $336 ملین صرف مارچ میں اور ٹوٹل آف $2.8 بلین سو فار اس فسکل ایئر میں. لیکن بائی لیٹرل فائنینسنگ انڈیویجول کنٹریز سے بہت لو تھی, جسٹ $22 ملین اس مہینے. کمرشل بوروئنگ, دس از ویئر تھنگز گیٹ ٹرکی. پاکستان نے
ایک سنگل ڈالر ریسیو نہیں کیا ہے فرام انٹرنیشنل کمرشل بینکس اس سال، ایون دو 3.78 بلین ڈالرز بجٹ میں لکھا ہوا تھا. اس بار انٹرنیشنل مارکیٹ میں پاکستان کی رسک پروفائل کافی ہائی سمجھی جا رہی ہے اور انویسٹرز کاشیس ہیں. ون پلیس ویئر وی گیٹ سم تھنگ وچ از نیا پاکستان سرٹیفکیٹس، جن کی وجہ سے $140 ملین آئے ہماری طرف مارچ میں، اینڈ $1.46 بلین اوور آل اس سال. یہ انسٹرومنٹس ٹارگٹ کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیز اور ایک لائف لائن کی طرح رہیں ڈیورنگ ٹائٹ لیکوڈیٹی ٹائمز. تو بگر پکچر کیا ہے؟ جب انفلوز جیسے کہ یہ ہمارے فوریکس ریزروز کو شور اپ کر لیتے ہیں اینڈ آر پارٹ آف آور کمٹمنٹس ٹو IMF، یہ اسٹل کافی نہیں ہے ہمارے لیے. جو ہماری شارٹ ٹرم ریلائنس ہے آن ہائی انٹرسٹ بوروئنگ رادر دین لانگ ٹرم اسٹرکچرل ریفارمس، یہ ایک کنسرن ہے جو بہت اکانومسٹ ریز کر رہے ہیں. اگر ہم اس فائنانسنگ ٹریپ سے نکلنا چاہتے ہیں تو ہمیں ایکسپورٹس کو اگریسولی گرو کرنا ہوگا، ڈومیسٹک سیونگز کو موبلائز کرنا ہوگا اور موسٹ امپورٹنٹلی انویسٹر کانفیڈنس کو ریسٹور کرنا ہوگا. کیونکہ پاکستان رائٹ ناؤ از اسٹوری ٹو دا ورلڈ، مطلب ہماری جو کہانی ہے پوری دنیا کے سامنے وہ یہ ہے کہ وہ ورک ان پروگرس، اور دنیا صرف پرومسز پہ انویسٹ نہیں کرتی، پرفارمنس دکھانی پڑتی ہے. فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب جا چکے ہیں واشنگٹن فار دا IMF اسپرنگ میٹنگ 2025. دا آپریشنلائزیشن آف دا کنٹریز پارٹنرشپ فریم ورک ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے آف دا میٹنگ بٹوین ہم اینڈ دی انٹرنیشنل فرم ڈیلوائٹ. یہ ملاقات ہوا ورلڈ بینک گروپ اور IMF کے اسپرنگ میٹنگز 2025 کے دوران واشنگٹن میں. میٹنگ کے دوران فائنانس منسٹر نے ڈیلوائٹ کی ٹیم کو بریف کیا تھا کہ پاکستان کا میکرو اکنامک آؤٹ لک کے بارے میں. انہوں نے بتایا کہ گورنمنٹ کا فوکس ہے سیکٹرل ڈیولپمنٹ پہ، دیٹس مین تھنگ آن دی ایجنڈا. ہماری ایکسپورٹ لیڈ گروتھ پرائیورٹی دی جا رہی ہے اس چیز کو. ساتھ ہی انہوں نے فسکل اسٹیبلٹی اور اسٹرکچرل ریفارمس کے گولز کو ہائی لائٹ کیا. ڈسکشن میں ایکسپلور کی گئی پاسبل کوآپریشن ان ملٹیپل سیکٹرز جیسے کہ انرجی سیکٹر ریفارمس، کرٹیکل منرلز کا ایکسٹریکشن اور ان کی مارکیٹنگ انٹرنیشنلی، اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی پرائیویٹائزیشن اور ایڈوانس ٹیکنالوجی سولوشنز. ایک اور بہت امپورٹنٹ ٹاپک تھا کرپٹو پالیسی ڈیولپمنٹ، جس پر دونوں سائڈز نے پازیٹیو ڈائلاگ کیا. فائنانس منسٹر نے ڈیلوائٹ ٹیم کے پاکستان کے وزٹ کو ویلکم کیا جو مئی 2025 میں ایکسپیکٹڈ ہے. یہ وزٹ کنسیڈر کی جا رہی ہے ایز اے میجر اسٹیپ ٹورڈ آپ کی مضبوط کولیبوریشن اور ڈیپر انگیجمنٹ ان پاکستان کی اکنامک سیکٹرز. تو بات کرتے ہیں اباؤٹ پاکستان اسٹاک مارکیٹ سچویشن، لیکن اس سے پہلے آئی ووڈ لائک ٹو ٹیک اے شارٹ بریک. سو گریب یور بریکفاسٹ، گریب یور چائے، یور کافی، ایوری تھنگ، گیٹ کمفرٹیبل ایز یوزول. یو ان فار اے ویری انٹرسٹنگ کانورسیشن، تو ہمارے ساتھ رہے گا. اب دیکھ رہے ہیں دی انسائڈ اسکوپ. آئی ایم اشرف خان. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں دی انسائڈ اسکوپ. بفور وی گو بیک ٹو آور last segment with our guest, let's talk about a small market update. تو کل مارکیٹ نے پھر سے پازیٹیو کلوزنگ دی 1000 points plus. It was bullish as informed yesterday جب ہمارا ایپیسوڈ چل رہا تھا. اینڈ with the result season on its way, right, بہت لوگوں کے ایکسپیکٹیشنز ہیں کچھ سیکٹرز سے for good numbers, which is why certain areas, certain stocks have been performing really well. But to discuss this further, we have a guest with us who is Syed Fawad Basir, who is the head of research at K-Trade. Thank you so much for being with us, Fawad. Assalamu alaikum. Thank you for having us on the show. It's always a pleasure. So, firstly, our stock market again, with the expectance of result season, has been rallying. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سے سیکٹرز میں ہم اسپیشلی زیادہ موومنٹ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ I think primarily اگر آپ sector weightages دیکھیں تو banking sector is the heavyweight sector of the stock exchange. And I think اسی کے اندر آپ activity focus کرنی چاہیے. باقی فورٹیکٹر سیمنٹ سیکٹر کے ریزلٹس ابھی آنا شروع نہیں ہوا ہے. I think that will be a key factor. They have been performing financially better than most over the past 2 to 3 quarters, and even when the demand is low. So if that trend continues, I think that can be a positive surprise on the market. جو آپ کی ریٹیل سائڈ ہوتی ہے, they're particularly fearful of everything being a turn toward a bear market.
उनको हर 1500 पॉइंट का डिप लगता है, बस यहाँ से बेयर मार्केट शुरू. And also, bilkul, I agree with what you're saying. And one important factor that we completely ignore right now is the power of social media, right? It's blown up over the past 5 or 6 years. And every second person is running a channel trying to, inculcate practices which to retail investors. And that's the market, right? No fund manager would who's been in the market for the past, let's say, 10-15 years would be looking at the social media clips and saying, okay, I should follow this, right? So that's what needs to change. And if we need to come to, we also as brokers need to come to social media to educate our retail investors. 100%. So like I think that's what it's needs to change. We have a rise of आपके TikTok influencers or Instagram finance influencers जो आके चीज़ें बोलते हैं, but there's one issue. एक तो a lot of them are talking about crypto. दूसरा, they're talking about exchanges that are scams, right? Like I get messages by said exchanges all the time, और वो बहुत पैसे आपको ऑफर करते हैं. वो कहते हैं बस आपने एक वीडियो बनानी है हमें प्रमोट करने के लिए और आपने लगा देनी है वीडियोस. तो डोंट यू थिंक देयर नीड्स टू बी सम काइंड ऑफ रेगुलेशन इन प्लेस, जहाँ यू गाइज एज ब्रोकर्स आपके ऊपर इतनी स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस हैं, जहाँ मी एज अ फंड मैनेजर मेरे ऊपर इतनी स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस हैं. व्हाट्स अबाउट द पीपल जो अनएथिकली कैश में पेमेंट्स लेके लोगों को डीरेल कर रहे हैं टूवर्ड लिटरली प्लेसेस जहाँ उनको अपना पैसा कभी वापस नहीं मिलेगा, राइट? So don't you think there's a need for some kind of regulation उस साइड पे? You see, that's the big conundrum. Everyone is, even the regulators are scratching their heads on how to come up with a system where this can be implemented. I believe maybe you would know more about this than I would. What in terms of regulatory, social media inculcates what? Free speech, right? And they have a right to. Does it in this country? Does it? I understand the country that we're in, but I think there needs to be some sort of experience level attached to a social media person. For instance, if someone's saying go buy this stock or something on a social media platform, there should be some sort of information in there, maybe bio or something, that this person has been investing in the market for X number of years and this is his returns. या फिर आप एक certain huge amount की fine लगा दें for misleading the public toward a scam, और आप jail time दे दें साथ में. Simple. Don't you think that solves a lot of it? That solves a lot of it, but how will you, sort of inculcate that, or have a regulation that, or have a watchdog monitor that? देखें, वो सारी वीडियोस अगर मेरे सामने आ सकती हैं तो यकीनन ये सबके फोन पे जाती हैं. अगर एक वीडियो पे आपको नजर आ रहा है कि 5 लाख 7 लाख व्यूज हैं, तो फिर किसी रेगुलेटर के किसी शख्स ने तो देखा होगा, राइट? आप इंसेंटिवाइज कर दें, आप उनसे कह दें कि एवरी टाइम यू कैच अनदर सेलिब्रिटी डूइंग अ स्कैम एंड यू रिपोर्टेड, आपको 5,000 रुपए मिल जाएंगे, 7,000 रुपए मिल जाएंगे. इंसेंटिवाइज इट. Yeah, that's a very good idea actually. And also, I mean, if you want to give financial advice, I mean, there's another aspect to as well, right? You go get registered to the SECP that I want to give financial advice. I've done this, these are my. अच्छा, उसका एक बड़ा easy loophole है. नीचे आप लिख दें this is not financial advice. फिर? I mean, if you're talking about loopholes in this country, as you said earlier, then that's a Pandora's box that we're opening. I just sometimes feel like it's unfair क्योंकि हम जो लोग लिटरली इन कैपिटल मार्केट्स में एथिकली एक रेगुलेटेड तरीके से लीगली काम कर रहे हैं, हमारे ऊपर इतनी स्ट्रिंजेंट एक्शंस ली जाती हैं जब हम कुछ कर भी नहीं रहे होते, राइट? लाइक यू विल रैंडमली गेट अ लेटर, समवन विल मैसेज यू एंड यू विल फाइंड आउट दैट देयर इज सम काइंड ऑफ इंक्वायरी. लेकिन जो लोग एक्चुअली लोगों को हार्म कर रहे हैं, राइट, फॉर मॉनेटरी बेनिफिट, और वो चीज़ ऑब्वियस है बिकॉज यू कैन टेल व्हेन समथिंग इज अ पेड पोस्ट. अब नेचुरली एक शख्स खड़ा बोल रहा है अस्सलाम वालेकुम, इफ़ यू वांट टू मेक मनी, और अगर आप डबल करना चाहते हैं अपने पैसे तो यहाँ लगाएं. इट्स वेरी ऑब्वियस, राइट?
सो आई जस्ट पर्सनली थिंक दैट आपके रेगुलेटर्स गलत चीज़ों पे फोकस करते हैं. ऊपर से लॉट ऑफ आपके जितने बोर्ड्स हैं इन पाकिस्तान, राइट, बहुत इनफिशिएंट हैं इन द सेंस कि आपस में लड़ रहे होते हैं, ब्रोकरेज आपस में लड़ रही होती हैं, एएमसीज आपस में लड़ रही होती हैं, रादर देन लुकिंग एट अ बिगर पिक्चर कि हमारी अगर इंडस्ट्री ग्रो करेगी वी विल बी एबल टू कम्पीट ऑन इंटरनेशनल लेवल, हमारी पार्टिसिपेशन इंक्रीज होगी, हमारा ऑटोमेटिकली जीडीपी इंक्रीज होगा, हमारे मुल्क के हालात बेहतर होंगे एंड द इकोनॉमी इज गोइंग टू डू बेटर. बट नो, everyone wants to focus on the nitty gritties. That's why I try to have these conversations with everyone to remind everyone कि यहाँ bigger picture है. हम compete एक दूसरे के साथ नहीं कर रहे. We're one industry. We need to be together on this, and we need to be on the same page. Yes, I completely agree with that, and I think if you look at our social media handles, we try to inform our retail base of the basics. Yeah. Right, the very, very, very basics of investing. Yeah. So, but if we start doing that, and those are the posts which are actually getting a lot of traction, and then based on that, there's also a lot of lead generation, right? So that's what we're focusing on. Exactly. And, educating the retail investor. That is the big game. And pata, I'll tell you what, jab and you guys obviously have the data for this, because you guys, aap log sabse zyada shayad kar rahe hain out of all of the brokerages. You guys are doing the most in investor education, kyunki aap logon ki management bhi is tarah se, all of you guys are very particular about that one area, right, financial literacy. Aur wo cheez nazar aati hai in conversions. And everyone in the industry has to understand this कि अगर आप focus करेंगे rather on just blatant advertisement कि ये % return है, ये वो है, आप ये करें, अगर आप लोगों को बताएंगे कि भाई ये चीज़ है, ये इतना simple है, it's not that complicated, they are more likely to trust you and then come to you to manage their money. Yeah. So that has also been, and we've also ventured out on a different, slightly augmented channel on this front. We are also in touch with universities. Even so, only yesterday we had a session at with IB, right? and you guys also signed the MOU with LUMS, right? Yes. So LUMS has been a big baby for our chairman, and you already know him. He's on your show quite a lot. So he has been at the forefront of this, and he's trying to develop as many facets as he can in order to promote the market and educational investment, and helping people who actually want to pursue this career going forward. Definitely. So, what is one myth about investing जो आप bust करना चाहेंगे on the show? There is no quick money. You need to be patient, and you need to be you just need to be patient, and you shouldn't run after quick money. I really just want everyone to scream that louder, because I can't say this enough. लोग जितना 100x's के पीछे भाग रहे होते हैं and they're like, looking for the next big coin. I'm like, I always remind people कि चलें आपने क्रिप्टो भी ट्रेड करना है, no problem. लेकिन firstly, पाकिस्तान में you can't legally do it. This is for the people जो बाहर रह रहे हैं who have accounts जिनमें बाहर का पैसा inflow करा है over there. यहाँ आप हुंडी हवाले से it's not legal, right? लेकिन even if you are doing it somehow, किसी और मुल्क में रहते हैं, आप legally कर रहे हैं, 3 to 5% is the max amount आपकी total investment की जो आपको crypto में invest करनी चाहिए. हर financial advisor ये कहता है, क्योंकि वो इतनी volatile जगह है. ये लोग हमारी market को volatile कहते हैं, वहाँ तो आप मतलब 5x leverage पर 20% down, you're wiped out, you're liquidated. Yeah. So obviously that is a gray area, but we need to go with the times also, and we need to understand how that market works. Yeah. So there are international courses now being offered on blockchains, and people do their masters in blockchain now. So there is a lot of material available in the international market, and you need to, if again, it just comes down to literacy, right? And there's a lot of development happening on the crypto front in Pakistan as well. Yeah. I mean, if the world is following it, there will be a point where we will also have to get on the bandwagon, and there is a lot of development at a very senior front. And there's conferences happening, people coming in trying to explain the framework, how the framework will be. No, but so, I do understand that. I understand that it's important to stay relevant, and especially in an international capacity. But my point is to reiterate to people कि अपनी पूरी life की savings नहीं लगा दें crypto में. That I agree with 100%. You just cannot. I think
That is the underlying key point. I mean, if someone came and told me that, I would judge the hell out of them, and then I would never listen to any financial advice they gave me, ever. No, I think again the long game is the best game that you need to focus on. Definitely. तो compared to हमारे जो regional peers हैं, आपको क्या लगता है कि इतना low number of public listed companies क्यों हैं PSX में? I think it has a lot to do with the economic performance of the country. And as you know, Pakistan is very susceptible to boom bust cycles in the past. Definitely. But I think that is the reason why the government is going through this reform process. And I believe we are moving in the right direction, and we are open for business to international franchises, international investors. Only recently, this past year, we at K-Trade have conducted 4 or 5 reverse roadshows where we brought in international clients and they visited the companies that they wanted to invest in, and the companies were very open in showing their facilities and share their strategic plans. So there was a lot of comfort. The concern in Pakistan in the past for foreign investors has been the exchange rate, right? So someone who's invested in Pakistan over the past 10 years, one fine morning they know that the currency has moved from like 160 to 300. Obviously, that's a huge loss for the foreign investor. Of course. So that is something we have been very cognizant of. And if you see our exchange rate, it's been relatively stable over the past 2 years. And I think that is a positive sign. That is what the foreign investors are looking for. The reform process is working, and our reserves are being built up. So on the economic front, so that has a lot to do with what kind of people or investors we attract. And that is what's going to increase our presence in the region also. तो क्या आपको लगता है कि because for the past 8-9 months, to say the least, हमारी inflation गिरती जा रही है, interest rates are dropping, आपके macroeconomic stability बढ़ती जा रही है, people are more confident in the economy, आपको क्या लगता है कि आपको कोई trend नज़र आ रहा है of foreign institutions returning to PSX? Yes, as I just said, the roadshows, the reverse roadshows that we conducted, they had garnered a lot of interest, and you can see it in the numbers also. I mean, we understand there was some exodus in the latter half of the year past year, but we know why. There's one huge seller by the name of Vanguard. Apart from that, there was a lot of retail investors, not a lot of smaller investors in the region who actually made investments and were ahead of the curve. Than compared to our local institutions who waited for the interest rates to fall down. They were ahead of the curve of seeing that the interest rates are already coming down, and they built positions before that. So, and going forward, again, we are going forward. We are also inviting other foreign institutions to come visit Pakistan and see what's happening on this front, and we'll probably increase increase it after the budget is announced in June. So that clears a picture of what the government is thinking this year in FY26. So I know that you guys at K-Trade are very, you guys are constantly looking at aapki app, how it's working, updating it, making sure that it's user friendly. You guys are also working on integrating other companies so that taaki retail ke liye aur aasan ho to become investors. So I thought to ask you guys कि आपको क्या लगता है कि कौन सी tech based innovation की ज़रूरत है for PSX to perform better? I think अभी पिछले 2 साल के अंदर the new trading system that we have that we got from the Chinese, I believe it has a lot of potential. It has a lot of potential. That is a very powerful trading platform that we have. And the introduction of possibly new futures products, derivatives products, where you are allowed to play the market both sides, shorting the market or going long easily, rather than doing it on leverage. So I think that will open up a new avenue for retail investors, and if we can legalize this for the institutions also. So I think that will create more depth in the market. Short. Let the funds short sell. Yeah. So I think that is something that is needed, in my opinion. It'll give them opportunity to show their mettle, sort of a thing. Is the reason that हमारे म्यूचुअल फंड्स को शॉर्ट सेलिंग की इजाज़त नहीं है बिकॉज अगर वो शॉर्ट सेलिंग शुरू करेंगे तो मार्केट पूरी क्रैश हो जाएगी?
That's a big question, and I'd rather not delve on that. Okay, fair. But I think there's a huge potential in that front. Okay, so you guys as a company, do you have any targets for 2030? Do you have a prediction for 2030? I know बहुत दूर है और पाकिस्तान में हर महीने चीज़ें बदल जाती हैं तो 5 साल की बात तो बहुत दूर की बात है. But is there any prediction that you have that where you think कि 2030 में PSX यहाँ होगा? But that's a very, very, very tough one. But I can tell you one thing. I won't divulge any targets or anything that I have in mind. As you said, अगले साल का target करना, predict करना, it's a mystery in its own right. But the development on the digitalization, for instance, integration. So we do know that the microfinance banks or the digital banking space is expanding at a huge pace, right? बिल्कुल. For Easy Pesa, JazzCash, if we can incorporate these into the retail network, I think that opens up huge possibilities, along with guided advice and educated investment opportunities. I believe that can really increase the depth of the market and the number of users in the market, which is hardly risen over the past 3 to 4 years. Okay, so India a few years ago went through, especially during COVID times, उन्होंने ये पूरा SIPs वाला culture launch किया. They did a really great job. वहाँ culture में almost वो financial literacy और investment को integrate कर चुके हैं, right? There's SIPs for people, SIPs, sorry for the audience, I just want to reiterate, systematic investment plans. तो हर एज के बंदे के लिए, हर सोशल तबके के बंदे के लिए, हर सैलरी रेंज के बंदे के लिए देयर इज अ प्लान रेडी एंड वेटिंग. ऑल यू हैव टू गो डू इज लाइक गो एंड साइन अप एंड देन यू आर रेडी टू स्टार्ट इन्वेस्टिंग. तो हम इंडियन स्टॉक मार्केट बूम से क्या सीख सकते हैं? बिकॉज द मार्केट रियली इंक्रीज्ड, स्पेशली द पार्टिसिपेशन नाउ कंपेयर टू द मार्केट कैप एज अ परसेंटेज ऑफ GDP. इन आई थिंक राइट नाउ इज सिटिंग एट 80 or 90% कंपेयर टू हमारा 14%. So I think the big difference between number one, let me just clarify that I think it's extremely wrong for a comparison between India and Pakistan, right? Okay. So they're miles ahead. We are not even close. Yeah. I just want to clarify that. Yeah. Coming on to your point, learning from India, that's just a different aspect that we can just enter into, and I think the number one thing in that is inclusion. I mean, from the get-go, if you Yeah. look at Indian advertisements, whether it's IPL or if it's any other world event that is happening, the ads that you see on television, they're not just consumer-based or not just consumer products driven, it's financial ads as well. Yeah. And I think that is the difference between the inclusion is the key factor. Okay, yeah, no, I definitely agree with that. I wasn't comparing us to India, by the way. Yes, I know. There's you no would. I know you comparison. would, but I just thought I should just put it in there. Okay, so what do you think are the necessary steps जो हमें लेने पड़ेंगे for, and I know this is a long shot, okay, so don't come at me for this, but how could PSX work toward becoming a hub for आपके South Asian capital markets? Again, I think if you just scroll back on this conversations that we've had up until now, I think the key takeaways would be, educating our retail investors. We know that our institutional investors are pretty solid, right? And Yeah. we need to give them the tools But don't in you order to think generate. if education was the problem, sorry to cut you off, if education or Right. awareness was the problem, फिर हमारे 20 million Binance users थोड़ी होते इस मुल्क में. I understand that, but that's a new generation altogether. तो उसी And जनरेशन we को तो need हमें to खींचना है अपनी कैपिटल मार्केट्स की तरफ. and that again, the concept of quick money, people will realize that in Binance that making money is not that easy. Yeah. Because as you said, people are also losing a lot of money, so sooner or later they will realize that this is not the correct path. Yeah, Right, definitely. and maybe I agree there may be one or two outliers where people have made a lot of money. Yeah. But living in Pakistan, you cannot legally do that, right? So Yeah. we need to
inform them that there's a better way to do this, or there's another opportunity that you need to explore. So that should be our focus. And understand that the new generation also has a very short attention span. Definitely. So we need to encapsulate that somehow. You're dealing with squirrels, people with the attention spans of squirrels. You got to catch them in 5 seconds. But we also need to give them the tools, right? So Definitely. they have access to Binance. Yeah. I don't know if they have access to they have access to these markets, but we just need to tell them. हमें वो gap in a bridge करना stern- पड़ेगा. Yeah. In a stern voice. Yeah. In a stern voice, maybe. Well, thank you so much for being with us, Fawad. It was so lovely speaking to you. It's always great talking from your company, actually, and I hope to have you in person at some point. और आप लोगों से मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि जितने आप लोग इश्तहार देखते हैं ना on Instagram, on TikTok and stuff like this, just remember कि हर शख्स जो कुछ पोस्ट कर रहा है ना, especially स्पेसिफिकली किसी डीरेगुलेटेड एक्सचेंज का नाम लेके, याद रखें उसको पैसे मिले हुए वो चीज़ प्रमोट करने के लिए, तो उसका काम है उस चीज़ को इंटरेस्टिंग बनाना एंड टू ट्राई टू मेक इट साउंड लाइक ओ माय गॉड यहाँ आए और आपके पैसे बन जाएंगे. बीवेयर ऑफ स्कैम्स, प्लीज़ बीवेयर ऑफ स्कैम्स. बस क्योंकि कोई इररिस्पॉन्सिबल इन्फ्लुएंसर और सेलिब्रिटी आके आपको ये बता रहे हैं कि आप यहाँ पैसे डालें, इसका ये मतलब नहीं है. यू हैव टू चेक व्हाट आर द चांसेस कि इस शख्स के खुद के पैसे यहाँ होंगे. आई कैन टेल यू वो चीज़ नज़र आती है जब कोई एक स्क्रिप्ट पढ़ रहा होता है ना, कंपेयर टू जब कोई एक एरिया में काम करता है, उसमें नॉलेज रखता है. उन दो कॉन्वर्सेशंस और डायलॉग में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है. तो डोंट फॉल फॉर क्लिक बेट, प्लीज़ बी वेरी केयरफुल. अपनी रिसर्च करें, मेक श्योर कि आप जहाँ भी पैसे इन्वेस्ट करें वो SECP रजिस्टर्ड कंपनी हो. SECP आपकी सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन पाकिस्तान जो है, उनका काम है टू कीप योर इन्वेस्टमेंट सेफ, राइट. आपके पैसे होते हैं विद ट्रस्टी विच इज़ CDC, वहाँ के पैसे आर सेफ. ये लोग इनके आप डायरेक्ट अकाउंट्स में भेज रहे होते हैं, आप लोग ऑनलाइन किसी रेगुलेटेड एक्सचेंज में भेज रहे होते हैं. देयर इज नो गारंटी कि आपके पैसे वापस आएंगे. नंबर शायद आपको नज़र आ रहे होंगे कि बहुत इंक्रीज़ हो गए या डिक्रीज़ हो गए. द चांसेस ऑफ यू गेटिंग योर मनी बैक, दैट इज़ वेयर आई एम वरिड. एंड जेन्युइनली हमारी पूरी कोशिश यही होती है कि हम आप लोगों को इक्विप करें एंड टू कीप यू गाइस सेफ. बिकॉज मुझे रोज़ इतने मैसेजेस आते हैं फ्रॉम पीपल सेइंग कि हमने यहाँ अपने पैसे गवा दिए, इसमें गवा दिए, उसमें गवा दिए, इस शख्स ने स्कैम कर दिया, उसने कर दिया. मुझे जेन्युइनली बहुत तकलीफ होती है. सो प्लीज़ बी केयरफुल आउट देयर. Regulated AMCs, regulated brokerages, registered with SECP. Don't give it to individuals, which is legal नहीं है, बल्कि उनको report करते हैं. मैं कहती हूँ screenshots लेके ना report करते हैं. And I will see you guys tomorrow morning at 11 AM. तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा. Take care. This was the Inside Scoop. I'm Mashal Khan. खुदा हाफिज़.